Ҳхықәкы наҳагӡеит, шьҭа ҭынч ҳаԥсыргьы ҟалоит. Арҭ ацәаҳәақәа зҳәаз дыззымдыруа аԥсыуак дыҟамзар ҟалап. Лаҵарамза 2 рзы иԥсы ҭазҭгьы 80 шықәса ихыҵуан Аԥсны Афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьо аԥсуа аинрал Сергеи Дбар. Зыԥсҭазаара зегь зыуаажәлар рымаҵ аура иазызкыз Сергеи Платон-иԥа игәалашәара иазкыз аусмҩаԥгатә мҩаԥган Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр ахыбраҟны. Иеизаз ирбар рылшон Сергеи Дбар иалыԥшаау ифотосахьақәа рҟынтәи ацәыргақәҵа. Илагала иахьа иҳамоу ахақәиҭраҿы, аԥсҭазаараҿы иџьабаа даараӡа ирацәоуп, ахәшарала иуҳәозар, ахәшара амаӡам, избан акәзар, убриаҟара еиҳаракуп. Инарцә бзиахааит, уахь иҟоу далхымзааит, иахьа зџьабаа абас ирацәаны издиҵаз ҳаԥсадгьыл Аԥсны иҳамоу ахақәиҭра, ахьыԥшымра, абри ҳаргьы ишақәнаго иныҟәаҳгар атәы. 1992 шықәса ананҳәамза 14 Аԥсны аибашьра ианалага Сергеи Дбар хьаҳәа-ԥаҳәада абџьар шьҭызхыз даарылагылеит. Уи командаҟаҵаҩык иаҳасабала ихы ааирԥшуан, иаразнак иныԥшит имаз аԥышәеи агәыӷьреи. Атәыла ахада Бадра Гәынба иқәгылараҿы дазааҭгылеит Сергеи Дбар аԥсуаа рыԥсҭазаараҿы Аԥсны алахьынҵа аӡбараҟны иааникылоз аҭыԥ ҷыда. Хырхәоит абиԥарақәа рзы иҿырԥшыгахаз Сергеи Платон-иԥа игәалашәара аҿаԥхьа. Мгәыӡырха ақыҭа ииз, Аԥсны аҵеира иаԥсахаз аинрал-леитенант ар ԥыза ду иахьа ижәлар дрылагылазгьы 80 шықәса ихыҵуан. Ҭоурыхла аԥсуа хылҵшьҭрақәа еснагь ирылиаауан зыԥсҭазаара зегь зыжәлари зыԥсадгьыли ирзызкуаз адауаԥшьқәа. Урҭ рхыԥхьаӡара ахы аирҭәааит Сергеи Платон-иԥа Дбаргьы. Дызнысыз амҩа ҳазхьаԥшуазар, ибзианы иаҳбоит уи гәымшәарала ишеибаркыз. Аԥышәа ду змаз асовет ар афицар инысымҩа беиоуп. Кавказ атәылаҿацәқәа, Баикал, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа, Германиа, Венгриа, Ефиопиа арратә абжьгаҩ, Бакутәи акомандатә училишье, Анеис Фрунзе ихьӡ зху арратә академиа, ԥсыцқьарала иуалԥшьа ахьынаигӡоз азыҳәан, иара иалишьын иреиҳаӡоу асовет мчра амедалқәеи аорденқәеи. Сергеи Дбар иԥсадгьыл данаҭахха, уи ахьчаразы деиқәыҭын ԥышәалеи дырралеи. Дазыхиан аҭакԥхықәра ихахьы агара, ар раԥхьагылара. Аԥсны аибашьра алагаанӡа Сергеи Платон-иԥа еиду Аҟәатәи акомиссариат дахагылеит. Аԥсны ар руасхыр ашьҭаҵара далахәын. Иуадаҩыз адҵа наигӡон, аҩныҵҟатәи абџьарбжьқәа рполк ашьақәыргылара знапы ианыз дыруаӡәкын. Ақырҭуа бџьарла еиқәных Аԥсны ианақәла, аԥсуаа рԥыза ду Владислав Арӡынба дырӷьажәҩаны дивагылеит. Згәы мыҭрысыз аруаҩ Сергеи Дбар идын иуадаҩыз ахырхарҭақәа: Аҟәа аиқәырхара, Анаҩс Гәымсҭатәи афронт аиҿкаара. Аԥсуа аибашьцәа агәыӷра ду рызҭаз раԥхьатәи аиааира Гагра ахы ақәитәраан иара хаҭала илшаз даараӡа ирацәоуп. Ари аоперациаҿы ауп раԥхьаӡа акәны ар рԥыза иаҳасабала данышьақәгылаз, аибашьцәа хаҭала ҳаҭыр иқәырҵо лымкаала иалагеит. Ихьанҭаз аамҭақәа рзы Сергеи Платон-иԥа аккала дхьаҵуамызт. Аҭагылазаашьа даӡражәуан, иаҳагьы дыӷәӷәахон. Ианартәи, марттәи иманшәаламхаз ажәыларақәа рашьҭахь, ҩаԥхьа абџьар шьҭыхны аиааира азықәԥара аус имариаӡамызт. Сергеи Дбар аибашьцәа иҩызцәа рҭахара ихатә хьаа еиԥш идикылон, аха игәы кеимыжьит. Ԥсуаҵас ахаҵа ичҳара ааирԥшит. Ирԥарцәа, иеибашьцәа рзы дбаагәаран, ииҳәоз иазыӡырҩуан. Дыздыруаз иазгәарҭоит, ир дрыԥхьагыланы ажәылара ацара шилшоз, игәымшәара ҿырԥшыган. Аиааира мызқәак шагыз, Сергеи Дбар аԥхьатәи арбџьармчқәа рыштаб хада еиҳабыс дҟалоит. Владислав Арӡынба инапхгарала Сергеи Платон-иԥеи Сулҭан Асланбек-иԥеи злахәыз сентиабртәи ажәыларатә операциа аҽазыҟаҵара иалагоит. Ари ихадаз етапын аиааиразы. Абри аус аҿы дырҩегьых ибзианы иааирԥшит Сергеи Дбар ар рԥыза иҟазшьақәа, ибаҩхатәра, истратегиатә хәыцшьа. Аԥсны аҳҭнықалақь ахы ианақәиҭыртәоз, Гәымсҭатәи афронт арымаҭәаратәи аган дрыдгылан иеибашьцәа. Еиԥҟьарыда ахысрақәа шцозгьы, хышьҭыхшьа шыҟамызгьы, аибашьцәа раԥхьа дгыланы дцон аԥсуа дауаԥшь. Хаҭалатәи агәымшәалара аҿырԥштәы риҭон иара ивагылаз иҩызцәагьы. Аҟәа анҭадырцәы ашьҭахь архивтә кадрқәа рҿы ибзиаӡаны ижәгәалашәоит акыр иаԥсоу аҩызцәа. Шаҟа дааԥсаны дыҟоу, лацәеишь шыҟаимҵацгьы, аха адунеи азна насыԥла илаҭәан. Аҟәа ахақәиҭразы Сергеи Дбар ианашьоуп иреиҳаӡоу ахьӡ ҳаракы Аԥсны афырхаҵа. Аибашьра ашьҭахь Сергеи Платон-иԥа аԥсшьара дымыҳәаӡеит. Дызҿыз иусқәа наигӡон, арра маҵура дазааԥсон, жәлар реизара депутатс дыҟан, анаҩс аветеранцәа еидызкылоз аиҿкаара амцахара дахагылан. Дахьыҟазаалакгьы, еснагь ижәлар рыгәҭа дрыдлагылан, рыгәҭыха игәҭыхан, ихәыцрақәа зегьы ижәлари иԥсадгьыли ирызкын. Иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь инапы зҵаҩыз аусԥҟа инамаданы ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа! Аԥсны афырхаҵа Сергеи Платон-иԥа Дбар иԥсадгьыл азы дгәадуроуп, ҳазегь ҳзы дфырхаҵоуп. Имиац абиԥарақәа рзы ҿырԥшыгоуп, дықәԥаҩуп. Рушь Мисмыр ишиҩуаз еиԥш, абаашқәа ирҩызоу ахацәа имиац аҵеицәа рыхьчоит. Абааш иҩызаз Сергеи Дбар ихьӡ-иԥша ахаан кашәара ақәӡам. Иара ибзоураны, иара иҩызцәа ирыбзоураны ҳажәлар аԥеиԥш рымоуп. Ихьӡ нагӡара ақәзааит, ҭабуп. Аусмҩаԥгатә алахәылацәа, хаҭала Сергеи Дбар ибзианы дыздыруаз рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭеит Сергеи Платон-иԥа зажәа ҟәышыз, згәы разыз, ахшыҩ ду змаз ауаҩ шиакәыз. Аиԥылараҟны инеиҵыху инысымҩа аибашьраантәи игәымшәарақәеи ифырхаҵарақәеи ртәы дазааҭгылеит Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ аинрал-леитенант Беслан Ҵәыџьба. В условиях жёсткой советской кадровой системы он успешно справлялся с самыми сложными задачами. Его назначение на должность начальника оперативного отделения дивизии есть подтверждение, что Сергей Платонович как военный обладал особым уровнем подготовки, талантом, высокими способностями предвидения развития обстановки. Он должен был знать всё в военном деле и уметь готовить боевые действия в сжатые сроки. И он выдержал. Это и есть зарождение полководческого таланта. Сергей Платонович в разные периоды проходил службу в ряде военных округов: Закавказском, Забайкальском и Северо-Кавказском, а также в составе группы советских войск в Германии и воинского контингента в Венгрии. Аибашьра иалагаанӡа Сергеи Платон-иԥа ар ркомиссарс дыҟан. 1992 шықәса алагамҭазы Аԥсны еиҿыркаауа иалагеит хазы игоу архәҭақәа рполк. Сергеи Дбар уи напхгара аиҭон. Август мзазы Аԥсны аибашьра ианалага аԥсуа еибашьцәа раԥхьатәи аҿагылара ахьаадырԥшыз Ацҳа ҟаԥшь аҿы иҟаз дыруаӡәкуп Сергеи Платон-иԥа. Иахьа дара рырхәҭа шьҭахьтәи дыргьежьран иҟан, ҳаргьы ара ҳаангыланы ахьысра ҳаҟәыҵран ҳаҟан. Аха ус ҟарымҵеит, дара танкк рыман иааин абна анахь ицо, арахь ицо, ихьысуа абас апровокациақәа ирҿуп. Ҩнык рблит, даҽа ҩныкгьы ирблит. Нас ҳаргьы аҭак раҳҭеит. Уажәы ихьанҭоу атехникала абра ацҳа иқәлар ишәзаанкылару? Иаанаҳамкылар измаҳҵо, иаанаҳкылар. Шәеибыҭоума? Ҳаибыҭоуп. Амч ҳазҭоз, ҳамч еиҳазтәыз, зыгәра ҳгоз Аԥсны апатриотцәа иашақәа ҳаԥхьа игылан. Убри акәын ҳажәлар рықәҿиарақәа маӡас ирыҵазгеит. Урҭ дыруаӡәкын аинрал Дбар, арратә зыҟаҵара бзиа змаз, зус изыҟаҵаз, игәымшәоз, иули сентиабри амзқәа рзы аибашьратә усмҩаԥгатәқәа рыԥхьагылаҩ хадас иҟаз. Аиааира згаз аплан еиқәзыршәаз, уи аплан иреиҳаӡоу ар ркомандаҟаҵаҩ хада Владислав Арӡынба инапынҵамҭа ашьақәырӷәӷәаразы ҳәа ануп. Усҟан имаӡаз ари топографиатә хсаала иахьа лассы-лассы ҳтәыла абанерқәа рҿы иубоит. Сергеи Платон-иԥа август мза анҵәамҭазы Бзыԥҭатәи ахыхьчаратә цәаҳәахьы ддәықәырҵоит. Анаҩс иара Гагратәи афронт акомандаҟаҵаҩ инапынҵақәа рынагӡара инапы ианырҵоит. Игәалашәара иазкны еиҿкааз аусмҩаԥгатә аҟны иқәгылоз азааҭгылон Аԥсны афырхаҵа идҳәалаз ахҭысқәа. Марттәи ажәылара ашьҭахь абри иара Сергеи Платон-иԥа ииҳәоз аҿынтәоуп иахазга. Ахааназ абас сымбаӡацызт ҳәа, сҟамлаӡацызт, иҳәеит. Убри аҽны, адырҩаҽны, Гәдоуҭатәи администрациаҿы санааи, иҳәеит, убра ажәлар еилагылан, Леба, Шамба Лев ҳәа дыҟан, убри даасԥылеит, иҳәеит. Ус иҳәеит, Сергеи Платон-иԥа ҳаҵахама ҳәа абас дҵааит, иҳәеит. Сахьгылаз дабласысит, иҳәеит. Мамоу, ари жәылароуп. Зны аибашьра зны аӡә даҵахароуп, зны аӡә даиааироуп, иҳәеит, ҳәа иасҳәеит. Аиаша уасҳәоит, ҳара аиааира ҳгоит ҳәа иасҳәан, ҳнапқәа ааимаҳкит, иҳәеит. Сергеи Платон-иԥа згәы ҵаӷаз уаҩын. Даараӡа иныруан зегьы иаразнак. Убри иҽиҭеигӡаз рацәаӡан. Гагра аҭарцәра ашьҭахь Сергеи Дбар Гәымсҭатәи ахырхарҭа акомандаҟаҵаҩыс диаргоит. Шықәсык инацны ицоз аибашьраҿы иҟан акымкәа Аҟәа аҭарцәразы ажәыларақәа. Урҭ аоперациақәа реиҿкаара дрылахәын Сергеи Платон-иԥа. Каждый должен своё дело делать, а не так, как она хвастается. Ну, уи рганӡа ҳарҭ ҳаԥшызароуп. Да, уи рганӡа. А чё на время не одели? Я шаг за шагом иду, как военный профессионал. Ну, давай. Ребята, мы воюем за то, чтобы выиграли. Выжить и выиграть. Выиграть. Доказать, что мы настоящими являемся. 2002 шықәса ԥхынгәымза 27 рзы иԥсҭазаара далҵит аинрал Сергеи Дбар. Усҟан иара 55 шықәса ракәын ихыҵуаз. Аибашьра ашьҭахь иҩызцәа изларҳәо ала, иара еснагь иҳәон: ҳаԥсадгьыл ахы иақәиҭуп, ҳхықәкы анагӡара ҳалшеит, шьҭа ҭынч ҳаԥсыргьы ҟалоит ҳәа. Жәаҳәарада, аԥсуа аинрал иҵегь иҟаиҵашаз рацәан, аха урҭ рахьтә ихадаз иԥсадгьыл ахақәиҭтәра иҩызцәеи иареи ирылшеит. Абас ҟазҵаз, абас еибашьыз, Аԥсны рыхьӡ рҳәаратәы аҟаҳҵо. Абра аҷкәынцәа рацәак ирацәаӡам, аҭаҳмадцәа, аҷкәынцәа роума ирылшо ҟарҵеит. Иахьа саргьы срыцын. Агород аагеит, шьҭа агород ҳа ҳтәоуп. Аԥсны. Сергеи Дбар дахьиз, дахьааӡаз иқыҭа гәакьа Мгәыӡырхәа иқәынхо ауааԥсыра рыхьӡала еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Гурам Гәыбаз. Иара иҭабуп ҳәа реиҳәеит ас еиԥш агәаларшәаратә хәылԥаз еиҿызкааз зегьы. Дазааҭгылеит Сергеи Платон-иԥа иҭаацәа рыжәлар аӷьараҳәа ишрылагыло, иԥа иара дызҿыз аус амҩа дшану. Аԥҳәыс бзиа данлықәымшәа, ахаҵа имацарагьы изыҟаҵаӡом. Арҭ рҩыџьагьы идгыланы ҩыџьа ахшара роуит. Рҩыџьагь ҷкәынцәа, аҷкәын аиҳабы иаԥхьа изԥшыз иара дыҷкәынан, сабиан, изԥшыз рацәан, иҵегь аҟазшьақәа даара иман. Аха ишааиуаз азинхьчақәа рҿы аус иуан, убра машәырра рҳәоит, ус ирҳәоит, аԥсҭазаара иҟоу шыҟоу ҳаздыруам ҳәа, ус акәхар ҟалап, иԥсҭазаара далҵит, ҽакала иуҳәозар, Аԥсны ихы ақәиҵеит. Иҷкәын еиҵбы иакәзар, Дима, уигьы иахьа азинхьчараҿы иуеит, уигьы аӷьараҳәа, ну, Едик имбыз иашьҭахьҟа Анцәа изыҳәара дыҟоуп, Дима ихәыҷқәа рыла, иԥҳацәа, иҷкәын ила Анцәа изыҳәара дыҟоуп. Рима, схаҵа дыҟам, сыҷкәын ҳаилзааигәаз, убра Мгәыӡырхәа ақыҭаҿы анышә иамоуп. Егьи Едик иаҳәшьа акәзар, уи Аԥсны еицырдыруаз артистка ҳәа атеатр аҿы аус луан. Ашьҭахь абас ианақәшәа, лашьа иԥа, лашьа, абри сҭаца лымацара дрыцҳауп ҳәа, ара дышногьы исҳәоит, Рима, сбыкәхшоуп, срыҭажәақәа ус исҿаӡам, аха сара даара пату бықәсҵоит. Абас илыгымхандаз, лыхәыҷқәа лааӡандаз ҳәа, абри хьаас иҟалымҵандаз ҳәа, ухәгьы ҽынгьы ицын. Ахәылԥаз аҟны еиҿкаан акәашара ашәаҳәара, аибашьра иалиааз аԥсуа ашәақәа нагӡан. Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьо, аԥсуа аинрал, жәларык аибашьра ралгараҿы зџьабаа рацәоу ихьӡ кашәара ақәым. Аԥшӡара, аиҵыҵра еснагь иеигәырӷьоз, амышьҭа бзиа зцыз Сергеи Платон-иԥа наунагӡа ифырхаҵара ижәлар азыгәдузаауеит. Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.